мальча. Ну, только бур вылӧ видит. Кольччим отпускӧ, арнас воисныс народ уже, вӧрзясис, воисныс и ставныс. Чомнытӧ жугӧдлӧма дядьныд. Лескыс ставыс сісьмӧма. Ми сэні почти нинӧм эг и босьтӧ, только эчик нюк колӧ босьтім. Дядьным колӧ висьталӧма, хватитас нӧшта вӧрзёныс. Ми кудз кольччим, сідзи пуктім чомнымӧс. Да, да, тулыс кежӧ жӧ охота дырйиыс, чтобы охота дырйиыс сэтӧн он, ну, мужикъяс охотитчӧны да. И всё, и сэтысь сідзи сулалӧ чомным. Тайӧ на ми нин мӧдам чомйӧ мунны. Ылӧ мунны. 4 километра. Мыйтӧм примерно колӧ? Ну, минут 15. 10 да мунны. Колян воскресенье волім ва. Со бабу и волӧм, ну, там полва бара. Дыртӧм нин вайӧ. Ме ӧтва та, а чукта вои-та. Кор мамӧй кольччисныс, ме велӧдчи, первый класс или второй классын вӧлі. Вот, и ме зэй ог бура помнит, мыйла дзолядзик вӧлі. А, ну, ме бура тӧда эта чомсӧ. Вермим шойттыны, воттысьны. Просто, ну, кудз получается, кор выходнойысь. И праздник вылӧ, пыр Пасха вылӧ локтам. Вот, ну, тавным пасьтасям, четысьным, ми тітай пасьтасям, и воам. Чӧскыд коз да ӧддьӧн шоналас и. Эй, на абу, сідз просто ни, ог тӧд ни олӧ, сэтшӧм, кор медводз карим да, олӧмӧн олім. Узьлім да мый да дядьыдкӧд. Сакарсис, а ме бара. Сідз, чомӧн манмаси. Пӧдничаяс да мый да вочали да. Брезентъяс урали да выльяс да. Это ыльясыс сідз выйымӧсь, а это пӧдничаяссӧ ставсӧ выльӧ сурлім. Это брезентъяссӧ да, это этъяссӧ да. Ставсӧ выльӧ. Это гожся чом, абу тӧлӧ чом, гожся. Это гожӧм виденыс. А миян мый гожӧм и тӧдкодь, это, ну, чом. Ломтан бура да шоныд, ми тай колян воскресенье волім, ломтім ыжда да зэй шоныд. Зачем же, потому что они же кундаса. Кундасыс выйым, а кундасыс, это, шоныдыс оз петсы. Кольччим вӧрзьӧны кытчӧ да. Посёлокӧ, матланьӧ. Коркӧ челядьяскӧд олан. Тӧлынсӧ тӧ нин бур, бура на, хоть тэ кыдзи вои да, гожӧм на хэд. Что ю матын оліс, пыж на прочь чом дорӧ воан. Посёлокыс прочь мӧд вед. Чом юра. Только олӧм вещи, прочь мӧд полӧ хэд. Посёлокын кодыр мыйкӧ чом да мый да абу. То посёлок мыйкӧ природа ветлӧныс. Чай юны свежий воздух лаза, мый да, ставыс прочь мӧд вед. Керкаын хэд, чай сідз он ю хэд. Петан да воздух ставыс чистӧй. Керка дорын мый нӧ, петан да машина воӧ да, став мыйкӧсӧ выласӧ кӧбӧда да, дышны нинӧм он олӧ. Он мӧдӧ мунны чомйӧ вӧрзьӧны? Ӧні, ӧні, ӧні код мӧдас. Уна нин вӧрзялі, вӧрзялӧм пора колис. Ӧні эськӧ ті пилитчинныд, двухручка пилаӧн. Дзынь, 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 дзынь. Медбӧр кык косӧ то, второй мыйкӧ бригадаын рӧбиті. А средний одзын, пыр ӧтик бригада, первый бригада рӧбиті. Бригадирыс медводдзыныс 11 во кӧ вӧлі. Нӧ да айӧ, бӧр 11 во кӧ, бӧр ме, во 15 ли муні бригадирӧн рӧбиті. Бригадирыс ми, главнӧй, мыйкӧ пастухъяскӧд бура дружнӧя овны. Ёртӧ-ӧртӧ, вот, ортсӧны. Колӧ кыдзкӧ войтны. Сійӧ ветлала коркӧ, тэ сійӧс заменитан. Тэн ковмас, а вара тэ местаӧ мыйкӧ раз. Дружнӧй миян бригада вӧлі. Всё равно быдӧн, ме думайта, оз кӧ вермы. Характерыс то понди колӧ вӧчны миян. Вот не быд можно, слабый можно. Бригада распустить надо. Мукӧд пастух оз кутчы кывзыны бригадирсӧ. Всё равно кутчы мыйкӧ должно быть качество. Ну, ме вообще не ола Ростовын, Ростов-на-Дону. Вот, велӧдча медицинский, врачӧн лоа. Вот, уже коймӧд курс, коймӧд во, получается, сэтӧн ола. Народлы ортсӧны. Вот, и школаын кор велӧдчи, сизим классын, и менам бур учительница воис, кодыс менӧ кутчис велӧдны. Но тайӧ на гожӧмнас менам эз получитчы воны, мыйла миян практика дыр вӧліс почти кык месяц. То есть июне ми эштім сессия, а июль, август ми на практике вӧлім. И поэтому эз получитчы воны. И тэнас ӧні ме почти на месяц вои. Чӧдсӧ. Чӧдсӧ, нырпомсӧ. Сажӧ тоже велан, сямъядян, ме керкаса морт, меным сьӧкыд вӧліс, потому что ме жӧ нинӧм эг вермы, ме эг представляй, мыйса сэтшӧм чом. Мыйса гожӧм эча ветлалан и всё, и бӧр уже бара керкаӧ мунан. А эті кор уже кутчи овны, медводз воясӧ, конечно, сьӧкыд вӧліс, но ог тӧд мый кодь. Это овны кутчи жӧ матушка, батюшкакӧд жӧ овны кутчи. Всё равно кодь-кӧ, ыджыд народсӧ всё равно яндыштан эча ведь и это. Чё, велалі. Велӧдісныс. Некор эн висьтав верӧсыныд, мый, гашкӧ, кольччам? Нет, медводз воясӧс вообще эг висьтав, это, бӧр кор челядьяс кутчисны велӧдчыны, мунны кутчисны, эг висьтав. А сэсся да, это я, рӧбитам, пока вермам, бӧр пенсиялы воам, всё равно кутчам кольччыны. Но дядя Даня медводз вообще гажтӧмаліс, но медводз воясӧс вообще. Сійӧ ӧні ӧтуни, это вот тулыс и арса сылӧн болезнь, сійӧ если чомӧ оз ветлы, это кӧрас кӧ оз ветлы, сійӧ оз вермы, сылы колӧ обязательно ветлыны тулыс и ар кӧрсӧ, чтоб визьны, чтоб спокойно уже овны. И вот сійӧ тулыс и ар быд во ветлӧ ортсасьӧ. И мукӧд народ корла, корсьӧ выль нярта да. Мый сетала. Уксӧн бӧръян, ми там Угратӧн вӧлі да, Эжа. Пустӧй вӧлі, мый нярта, ӧтик кӧр кутан, сэтчӧ ортсасьӧ. Ну, дзоля раз, ми там олі ыджыд вӧліс, нярта ми там бура петіс. Дзоля вӧлі, правда, ӧтча петас, нярта по день ловит. Кык вӧлі колӧ карны хэк. А абу сектса. Мый нёль прад токо. Выйымыс, нярта кыйӧныс да, мыйкӧ квайт прад да, мый да. Сійӧ сьӧкыд дзикӧд, и тя нёль прад, мый прочь кокни. А ӧні быдсямаыс нярталас, выйым и финский няртала, и гезйысь карӧныс. Сэтшӧм няртасӧ ме некор эг видлы да ог и тӧд. Да и та оз ошты кыныс сійӧ няртасӧ. Кажӧ мыйкӧ, кор кӧдзыд пырӧ, тӧгласьӧ тоже. Ми народ, вот так народ и ходил, да. Изолента гартӧма, там, и та, и всё. Всё равно абу нин, кӧр кодь бурджык, ме думайта, абу няртла. Ну, и топӧдӧн тоже оз ков, мера да кудзик. Просто слабее кыяс, мый, тана мыйкӧ паськала няртла. Хоть бон кодь лоӧ. Топӧдӧн да мыйкӧ, и чорта кыян да мыйкӧ, топсӧ чорыд сутука кодь лоӧ мыйкӧ. Няртлаыс. А кор мера кыяс, мыйкӧ дзик, небыдик. Кор пель мыйкӧ, кольчча бердӧ песӧ. Позьӧ сюр мыйкӧ. Хоть бы надрезка мыйкӧ, пилаӧн поткӧдан да. Сюр бердӧ. Код кольчча, кодлы кудз бур. Кӧрт бердӧ, мыйкӧ, кор уна мыйкӧ, пымалӧ. Косьмӧм бӧрын няртла, правда, оттӧмся, отамас да. И уна оз и косйы песны. Кӧгӧр гаротан да. Песталан лишний ку усяс. Оз кӧ бура нёльдзы, тай мый гӧн колес, а тоже таво усяс. И парады против мулямас, и небзяс. Песны, что не выдоліс. Модерни кыйны он вермы, китӧ мыйкӧ, ними вагадза петасны. Кор нюжлӧдан мыйкӧ, угра местаын мыйкӧ. Заросль сюрас. Кор нюжлӧдан, сэті всё равно орас. Сійӧ нарочно топӧдан, шуам, мыйкӧ, чтоб орис. А то бура кыян да нярта видзикӧд, сійӧ местаын всё равно орас. Кӧр дорын немсӧ рӧбитӧ, а и дорын быдми. Кӧр дорын отри чомин микри. Тавсӧ синна да, тавсӧ тыдалӧ кудз. Медводз мый важ нярта сетасны, ми там киян мыйкӧ вӧлі снимаштім. Да ачинъяс да, мый да кутам, да ачинъяс да. Кӧрсӧ кутӧны, а мый. Дзолясянь мый. Кӧрсӧ ӧтча артӧны кутчан да. Всё, уже позьӧ кутӧны. Рам быктуӧ, ме тана менуръя он кут. Завыль кӧр дорын вынад, выносливость на. Кӧр дорын выныд кӧ абу лоӧ, кутӧрни кӧрыскӧд правитчан да. Пелей велӧдыкӧд да мый да. Тэн ортсасьӧ некод сэн оз ло. Кор пелей велӧдан. Рӧчыд даддюлӧн коркӧ мыйкӧ сюран. Даддюлӧн картчас. Выныд кӧ оз ло, тэнӧ да нярасны. Надо оз жалитны тэнӧ. Пересьӧн велӧдан, мый код матын бергалӧ. Может, должен оз бакыт сэн. Войдӧ да мый да вазгес кӧр. Ну, против, а кокӧд лоӧ, против матын лоӧ. Тайӧ кӧрын кор йӧрасян да мыйкӧ. Йӧрӧ сувтас. И ме тыдалӧ тучӧм кӧрыс. Кӧр дорын ставсӧ нин аддзи. И синмас тыдалӧ. Рам, йӧрын сулалӧ. Дышыс сэтшӧмыс уна. Дышыслӧн бара рӧбетас наоборот на унджык. Доддьӧ пуньылан, доддьсӧ кыскыны колӧ вед. Дышыс спокойнӧй. Дыш пыръясь вӧрны кутас. Пуньылан кутас, роз дергайтчӧ. Кӧр, ой-ой, юрас. Лӧдян да, кыдзи мойн сэтчӧ бӧрын мунас. Мукӧдыс мыйкӧ мӧд стадӧ мунасны да, тадзунсӧ лӧдяласны да. Кӧрсьыны петасны да, ас чомъяны пышъясны. Мыйта ми вермим, мыйта ми ортсаласныс. И тэ ложкаӧсь вермасныс вайны, вилкаӧсь. Мыйкӧ висьталан вайны, тоже вермасныс ветлыны вайны. Там ложка нужна. Наша ведь. Ывлаыс сайкӧдіс да керкасӧ бура ломтӧныс да жар керкаын. Кор петім, это, медводз воас да, это, холодильник туйӧ комнатасӧ видим. Это, стенаясыс ставыс этійӧн, лымйӧн тырӧма вӧлісныс, и там нас вӧліс, и, это, пуктан обогреватель да, шонӧдан да, просто бара чышкан, только стенаяс там нас вась. Ӧні мыйтӧм, коймӧд во кӧ, кудз этійӧ батареясӧ карисныс да. Менӧ школаын велӧдӧ. Рӧбитім ведь нин эстӧн посёлокын да. Сутам да, мунтӧдным, пачнымӧс ломтам, пачнымӧс ломтам, что воам, чтоб керкаын шонӧдыс, рӧбита воліс, воам да бара этійӧ ломтам. Миян воліс это, куднаса, чомйӧ, Черномырдин Саня Гыров, царствие небесное, покойник лоис, сійӧ воліс ми дорам гӧсти, гожӧм, июль месяц, 7 июля воліс, зэм Иван лунӧ. И сэк это, мыйкӧ сідз сёрни улӧ мунім, побольше надо. И это сёрни улӧ мунім, и это, ну, сійӧ висьталӧ, ой, кудз бура миянтӧ примитінныд гостеприимно, да висьталӧ, мый тіянтӧ хоть, ну, поблагодаритныс да, мый тіян колӧ, ме висьтала, миян колӧ керка. Сійӧ висьталӧ, мый тіян керка абу али, ме висьтала, абу, ми, висьталӧ, отпускӧ кольччам, то ӧтчыд мам дорын олам, то мӧд мам дорын олам. Этійӧ. Мися, мамӧ дорын, ну, станӧйтчылім да. Кор матушкаыс, этійӧ, например, чомйӧ, то ми матушкаыс керкаын олім, ну, отпускӧ кор кольччам. Сійӧ даддьын воис дядя Даня на, и сійӧ нуӧдіс, а дядя Даня жӧ не сійӧ нуӧдас, сійӧ висьталӧ, бык, этійӧ, кӧръясыс вермӧны топта воӧдны. Сійӧ висьталӧ, мыйла оз вермы, сійӧ висьталӧ, но колӧкӧ топта воӧдны, не воӧдам топта. Висьталӧ, чуйді да, висьталӧ, воӧдӧ, висьталӧ, а ой, кудз бура, висьталӧ, топта тай воӧдӧны, сійӧ висьталӧ. Зэв на понравитчис, зэв на доволен колис. На гожӧм волісныс, а миян арнас и сетісныс этійӧ керкасӧ. Сійӧ 2001 году воліс. Ну, керкасӧ сетісныс. А сакон тоже первом же и воліс, гожӧм только воліс. Черномырдин Даня в каком году воліс? Ой, весь. Ну, в 2000 году кутькӧ сійӧ воліс. Слабее терис. Инда тэ мыйкӧ телевизор кузя петкӧдлан да. Кӧн газовый труба это мый да, быдлаын та терисӧ. Кулӧм терисӧ петкӧдлӧны. Газопроводъяссӧ карисны сысьӧ тикӧ. Морт сӧмын тери оз быр. Важӧн мый унджык пиас рыбак. Бурджыкӧд. Ӧні планъяс, ӧні хоть рыбакӧ кыйны мӧдасӧ, кыйны оз сетны холя. План мыттӧмкӧ пуктасны, мыттӧм положено кыйны, и всё. Нӧшта сыысь уна оз нин позь кыйны. Строганина каранас мукӧдыс мыйкӧ. Должен мыйкӧ калачикӧн вӧчны, мый карнысӧ. Ну, соревнование мый петкӧдлӧны, мукӧдыс, кодӧс нӧшта. Это не строганина, а это пласты рыбы. Ну, сійӧ должен это мыйкӧ аддзан. Гартчыны колечками. Тэ кудз волалан, сідзи мунас это. Кор зэдзик сылас, и нӧшта мыйкӧ, это гартчыны оз кутчы. Сійӧ пластӧн и мунас так. Чтоб зэйыс воласис, и зэйыс сылы, и зэйыс кынвы. Ми пыр пуктылам кын яй, кын чери. Ну, мый аслыным сёям. Самое главное, кын яй, кын чери. Жарко, котлет. Кык пӧлӧс карам тоже, чери котлет да яй котлет. Кор чӧмбӧрын, кӧсйӧ пусяс да, чайыс пусяс да, ми жарко или шыдыс пусяс да, и коласно сёйны. Время логи где-то. Тоже. Мыжа мужикъяс чомйын кужӧны пусьыны? Кӧнин уйдӧ. Пӧртас, чайсӧ керавны, кӧтин да. Паччӧ ломтӧ да ті пусяс. Солыштны ӧчӧдӧ. Мый солыштан. Ӧні на ме кор рӧбита, а сійӧ жӧ оз рӧбит, ӧні пенсиялӧн да. Вола пыр, это, обедӧ шоныд пым, шыд да мый да пуас. А хоть карсьӧ ылан, а пырас да пусяс да, пока менӧ виччысяс. Мультиварка тӧтин сэтчӧ мый колӧ да. Включитін да, времясӧ мыттӧм пуктін да, всё. Кыдз ті гӧтрасиныс сы помасьӧ чӧжӧн висьталӧ? Всё равно тогда, тӧді ведь мый сійӧ. Чомйын вӧрзяліс ведь. Чомйын мыйла вӧрзяла, чомйын эг вӧрзяв. Ӧтпыр, гашкӧ, гожӧм вӧрзялі, но. Кык гожӧм вӧрзялі, таво 30 во нин тырис, кудз ӧтлаын олам. Ничего. Ватага пора колема. Ватага, но. Мукӧдсӧ вунӧді. Но, мукӧдсӧ нин вунӧді. Уже 11 во нин керкаын олам да. Ме донь кӧбӧн рӧбиті, но кӧбӧсӧ сиптісны да, ӧні молоканкаас бара рӧбита. Рысь да, нӧк да. А сійӧ тоже кольччис да, кык восӧ сійӧ ветлаліс на чомйын, но как бы ортсасис, это, кӧрным пока, это, я вӧліс это. А бӧрын нӧшта тоже кольччис да, зверофермаын рӧбитіс. Ну, строительӧн. Кор кольччисны, ме муні велӧдчыны. И всё. И сідзи посёлкын лои, рӧбитны кутши. Да, ме ставсӧ тӧді уже, кор вӧрзялім. Дзолясянь да видзан, кутасян тай. Вот турни. Аргыш нуӧдан. Дедӧ няртла кыйис да и велӧдіс нин. Медводдзын сюръяс куталім, дадь синъяс куталім. Дзоля этот, как его, чой-вокъястӧ куталам. Топса кӧръяс войланыс. Тіян тані ыджыд семья нин, куим челядь. Ну, сідзи велӧдам ӧтя сёрнитны. Ӧтя понимайтӧ, понимайтӧ да понимайтӧ, а сёрнитны оз вермыныс. Коді медся велӧдӧны сёрнитны, ті или баб-дедыс? Дед-бабыс тӧдін. Ми там и керкаын это, роч кылӧн сёрнитам в основном. Оля, расскажи немного о том, как ты зашла в эту семью. Всё-таки это совсем другая культура. Я смотрю, ты уже носишь сарафан. Сложно было? Непривычно. Непривычно, особенно головного убора. Ну, платье-то нормально, быстро. А голова тяжело устаёт, наверное. Наверное, первое время болела, да, голова? Да, голову, получается, вперёд затягивала. Просто у нас-то там, у хантов-то платок просто надевается. Я как сюда приехала, через год уже, ну, уже это, о чём говорят, всё уже знаю. О чём, только не разговариваю. Язык не поворачивается.